Srangsalo TR03T 0634 Marini Khungsa Malkhung AS 11S 6599 Marini Khungsa Alto Malkhung Naharlalai Thutailaimani Patimungo Sago Dukgomankha Khoroktham Khorokbrwi Bororok Patimwng Hatai Kotor Amchaio Patimwng ni Koktwma Mankhe Fire Service ni Adongrok Thangwi Sago Dukhu Manai rokno Twlangjakha Sakham Nogo Patimungo Koktwma Bishingti Sawi Mankha Srangsalo Khungsa Malkhung 82 mile Nisimi Hatai Kotor 5 Dukmani Abu Haizarawana Agartala Nisimi Kanchanpur Bakhak Thangwi Dukmani Te Khungsa Malkhung Fiaba Hatai Kotor Amchaio Sogika Hankheno Khungnwi Malkhung Naharlalai Thutailaimani Koktwma Patimungo Koktwma Mankheno Patimwng Thaiwa Thangwi Sogika Fire Service ni Adongrok Aboni Yagullo Sago Dukhu Manai rokno Twlangjakha Sakham Nogo Patimungo Tevino Thangwai Khalainai Lukurone Bishingo Nukjakha Ofla Kafla Oro tini baike lahar Patimwng kha sa saikna dara sangke birasimal ni phai tongjo sang ekdom slow no puilawo ongke oro bufang se klai kha haike ma tongota de sang sin sato sang osteken phai tongo sang soijona tong sin gari ho sarai kamai tong de basri kise injurung kha agare mutri sani salok phaika jongno uthai de khata ai ngi oma hai Mana nora ke beng phai tong mani sangke birasimal ni phai tong inga a je taksa gari ke beng phai mani bo je samani inke bo agotla ni phai tongo bo kanjulpuro thangnai de sung to birasimal ni phai tongo sung sombaro thangmani dini kiro goi tongo ta oste direken thanglai ni phalai tongha ar pore orota hai got nangai thangata Khorobusuk sak Dukgomankha Khorokbrwi sangke ani basui Dukgomankha ang bo tisab bismao Dukgomankha yago Dukho bisamanka go bismao tisab Dukgomankha nakha amune bisingo tabuk a je chaloknai mane kuno kefek ningjak dana bom hayo basati ekdin mane baike nglaikya bo je saman inke bo muktri thangkhai sawo bo pura wrong side phayo nai nai gin sung to sin side sung tongo am haita Hatai Kotor Nisimi Ashish ni Khoroktham Chini Khorang